Nos a celebra e Dia di Mama Tera den un evento organisa manera nos a anuncia inicialmente, ta Earth Day Forum, caminda cu nos a trece speakersnan internacional, pero tambe speakersnan local, expertonan tanto internacional y local pa atende cu e tema akinan, pa asina nan cuminsa crea e conciencia y concientisacion necesario riba e tema akinan. Ayera, diabierna 21 di april, a sali for di Ministerio di Naturalesa, for di mi ministerio, a bay un concepto di ley pa loke ta trata e cambio di nos constitucion, pa asina cu nan reconoce e derecho di naturalesa y durante e presentacion a presenta e contenido di loke nos ta propone y awor cu nos ta cuminsa cu e campaña di concientisacion pa asina cu nan crea e informacion, brinda informacion y tambe e ronda di consulta pa asina cu nos por haya input tambe di comunidad, input di cada ciudadano, pa asina cu nan mira con nan mira e proposicion di cambio aki y tambe asina cu nan contribui na e contenido real di cambio di constitucion. Ta prome biaha cu Aruba lo mester cambia su constitucion. Den pasado nos a purba di cambia esaki pa ancra ombudsman, esaki no a logra, pero mi ta kere pa reconoce derecho di naturalesa, mi ta convenci cu si nos por haya e suporte di dos tercera parti di parlamento, nos lo logra esaki tambe. Y di forma aki Aruba ta posiciona su mes como di dos pais na mundo cu ta reconoce derecho di naturalesa den su constitucion y asina cu tambe brinda oportunidad pa otro tipo di legislacion tambe por bin, pa asina sincronisa y cu loke ta trata cambio den nos constitucion. Na final di dia, loke nos kier crea ta trece balansa entre desaroyo economico y tambe proteccion di naturalesa, pero mas cu otro cos, crea armonia entre ser humano y naturalesa.